Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәылбзиақәа. Уаха ҳҭыжьымҭаҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи ааигәа Амрагылареи Африка атәылақәеи рзы Урыстәыла ахада ихаҭарнак ҷыда, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Богданови реиԥылара. Уаҟа ааигәа Амрагылареи Африка атәылақәеи рҿы иҟоу аҭагылазаашьа азы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иара убас иазааҭгылан адәныҟатәи аусқәа рзы Урыстәылеи Аԥсни русеицура аганахьала азҵаатәқәа. Урыстәыла ахада ихаҭарнак ҷыда Михаил Богданов иажәақәа рыла, Урыстәыла азыхиоуп анаҩсгьы жәларбжьаратәи аимадарақәа рҿы Аԥсны ахатәы апозициа арӷәӷәараҿы адгылара аҭара. Даур Ақаҩба иҭабуп ҳәа иаиҳәеит Михаил Богданов Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо адгыларазы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 193-ҩык, урҭ рахьтә 30-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 25-ҩык, 10-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 36-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы ааҩык, Тҟәарчалтәи аҿы хҩык, Гагратәи араион хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 11-ҩык. Ҳтәылаҿы зынӡа акоронавирустә чымазара рыхьхьеит 13 487-ҩык, ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 12 105-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика иреиҳаӡоу Асовет анапхгаҩы Александр Коршунов имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рҿы Александр Коршунов илагала шмаҷым. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика иреиҳаӡоу Асовет анапхгаҩы изеиӷьеишьеит агәабзиара, инапы злаку аҳәынҭқарратә ус аҿы аманшәалара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны еихыршьалеит иҳаҩсыз амзазы арратә дҵақәа рынагӡашьа. Уи азы ажәахәқәа ҟарҵеит архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа, иара убасгьы аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан мшаԥымзазтәи адҵақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ихантәаҩрала имҩаԥгаз аруаа реизара иалахәын аминистр ихаҭыԥуаа, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа. Арратә комендатура ахаҭарнак иқәгылараҿы иҳәеит, иҳаҩсыз амзазы ишаанкылоз аԥҟарақәа еилазгоз амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа 16-ҩык, урҭ рахьтә хәҩык атәылахьчара аминистрра аруаа ракәын. Аминистрра аԥшыхәратә усбарҭа аиҳабы ицәажәараҿ дазааҭгылеит Қырҭтәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уажәазы уи акыр иуадаҩуп аоппозициа ахаҭарнакцәеи аиҳабыреи реиҿагылара иахҟьаны. Иҳаҩсыз амзазы имҩаԥысит Қырҭтәыла атәылахьчара аминистри Израиль ахаҭарнаки реиԥылара. Уаҟа избан Қырҭтәыла апатронақәа ҭзыжьуа анаплак аргылара. Даҽакала иаҳҳәозар, ақырҭқәа рырбџьармчқәа рырӷәӷәара иаҿуп. Урҭ хықәкыс ирымоу аӡәгьы изы имаӡаӡам. Хәажәкырамза иалагӡаны Аԥсны архәҭақәа зегьы рҟны ирзырбо аплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Убасгьы аруаа рыбжьара еиҿкаан аицлабрақәа. Аиааира згаз архәҭақәа реиҳабацәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рҿы аҽазыҟаҵаратә ԥыррақәа мҩаԥыргон. Аизараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа. Аԥсны арратә комиссар Беслан Ҭарба ицәажәараҿы иҳәеит, ааԥыни аԥхыни аҿар арра амаҵзура ашҟа рнаԥхьара аус шеиҿкаауа атәы. Жәаҳәарада, араҟа ицәырҵуа ауадаҩрақәа маҷӡам иахьагьы. Зықәра аҵанакуа аҿар зегьы аԥсадгьыл аҿы аԥхьара уалԥшьа анагӡара ҭакԥхықәрала иазнеиуам, иҟоуп еиуеиԥшым амзызқәа ԥшааны ар рымаҭәа шәҵара мап ацәызкуа. Аминистр Владимир Ануа арратә комиссарцәа рышҟа ихы нарханы иҳәеит, ҳаибамжьароуп ари аус аҟны ҳәа. Арратә дҵақәа рынагӡара даара иуадаҩхоит арра амаҵзура ашҟа инеиуа рхыԥхьаӡара анмаҷхалак, ари аҳәынҭқарратә шәарҭадара иазҵаароуп. Аруаа рықәҿиареи рыԥсыҽреи аҿар арра амаҵзура ашҟа рдәықәҵара иахьыԥшуп. Ашколқәа рҿы иҟазароуп арратә маҭәар зҭиуа арҵаҩцәа. Иареи арратә комиссарцәеи 14 шықәса зхыҵуа арԥарцәа арратә шәҟәы ианырҵозароуп. Абри аҩыза аимадара акырӡа иԥсыҽуп, аиаша ҳҳәозар. Акомандир димазароуп, анариад иқәиргыло, атехника иақәиртәо, амашьына иақәиртәо, ирхысуа, авзвод аҿы иҟоу, ароҭаҿы иҟоу, абаталион аҿы иҟоу ианаамулак, иалӡом. Ацхыраара шышәҭаху шәҳәа. Абри ақьаад шкәакәа аҿы, абри акаҵәала ишану еиԥш, абас иауаҩ ижәдыруазароуп. Ишәызгоит, ишәзымгоит. Исҭахугьы ыҟоуп, ишԥаҟам? Аха иҭахым иара иаҳәахеит, иҭан акәзар, иҵара ҟалеит, иусура ҟалеит, аҽаџьара ҟалеит, аҽаџьара дагоит. Аха еиликаароуп ишамуа. Еиликаарц азыҳәан ҳарӷәӷәароуп, иара дмаар ҳара егьаҳамҳәозар даауеит. Аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара аус аҟны акыр ауадаҩрақәа цәырҵуеит Аҟәа ақалақьи Гагра араиони рҿы. Избанзар, урҭ рҿоуп арра маҵзура зықәра аҵанакуа аҿар рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Аизара ахыркәшамҭазы арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Васили Луниов аруаа ҳазҭоу амзазтәи адҵа ҿыцқәа рҿаԥхьа иқәиргылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥы 2 рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ԥшьҩык Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рмемориалтә ныҳәақәа аадыртит. Аԥсны афырхаҵа Зураб Ҷлокуа, Леон иорден занашьоу Аркади Абелов, Оҭар Гергиа, Автандил Гәарамиа ирыхьӡынҩалоуп. Аԥсны ахақәиҭтәразы иҭахаз ԥшьҩык Тҟәарчалаа рҵеицәа ахьынхоз ари аҩнаҿы дара ргәалашәара аҳаҭыр азы иаартуп амемориалтә ныҳәқәа. Аҷкәынцәа абра зпатреҭ шәахәаԥшуа, ҩнык ҳаицыҩнан, 75 раахижьҭеи, ауаҩра злаз, аламыс змаз, аҭаацәара бзиа иалиааз иаҵкыс аӡә деиӷьны иахьа дара ҳамам, аха абри аҩыза аҟами, иҟазҵаз срыкәыхшоуп. Арҭ есымша ҳгәаҟны иҟоуп. Ҳҵеицәа ирықәымхашҭуа, урҭ ԥсӡам, урҭ ҳгәалашәонаҵы ахааназ ирықәым аԥсра. Иахьа ҳа ҳгылоу аҭыԥ аҿы, абжьыуаа рымҩаду аҩны аномер 3-аҿы идәылҵит рыԥсадгьыл ахьчара ԥшьҩык ахацәа рԥар. Сара даараӡа исцәыуадаҩуп урҭ рыӡбахә аҳәара, избанзар, Абелов Аркади, Гәарамиа Автандили ҽнак ирыцҭахеит сашьцәа. Саргьы сгәы хьаауеит даараӡагь, аха сара сзыҳәан урҭ ԥсӡам. Избанзар, ирыхьчеит рыԥсадгьыл, иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра. Рымшра шәыцзааит, ҳҵеицәа, ҳашьцәа, шәагымзааит ҳадгьыл Аԥсынра. Аԥсны афырхаҵа Зураб Ҷолокуа, Леон иорден занашьоу Аркади Абелов, Оҭар Гергиа, Автандил Гәарамиеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан мрагыларахьтәи афронт аҿы еибашьуан. Мшаԥы 2 рзы амемориалтә ныҳәқәа раартра аибашьцәа руаӡәк Зураб Ҷолокуа имшира аҽноуп ианымҩаԥысыз. Аԥсҭазаара иарҭеит ажәлар рзыҳәан, Аԥсны азыҳәан, ахьыԥшымра ҟаларц азыҳәан, уи зегь ҳауны иҟоуп иахьа. Даргьы ирҭахын аԥсҭазаара гәыҷ, аха иҟамлеит, аибашьра захьӡугьы убриоуп, аӡә дҭамхар ауамызт, иҭахеит ҳаҷкәынцәа. Абри рбароуп аҿар изызҳауа, ибалароуп, ҳаԥхьаҟа зегьы еилыркаауазароуп, ирдыруазароуп. Иагьа шықәса царгьы, шәышықәса ицаргьы, абарҭ рхашҭшьа ҳамаӡам, ҳгәаҵаҟа иҟоуп, хашҭшьа зқәым ҷкәынцәоуп, убырҭ ирыдгыланы иҭахаз зегьы убыс ауп ишыҟоу, убыс иаԥхьаӡоит. Аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Аркади Абелови Автандил Гәарамиеи Дед захьӡыз абаталион аҿы еибашьуан. Жьҭаара 26 рзы еицҭахоит Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәраан. Оҭар Гергиа Маркулатәи абаталион аҿы дыҟан, дҭахеит ԥхынгәы 2, 1993 шықәса рзы. Зураб Ҷолокуа Тҟәарчалтәи аполк аҿы деибашьуан, аекипаж акомандир цәыббра 16 рзы Цагера дҭахеит. Аркадии Оҭареи ҭаацәаран, егьырҭ ҭаацәарамызт. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз занацәа, заҳәшьцәа, зыхьчаз ҳаҷкәынцәа хазынақәа, Аркади, Зураб, Гергиа ҷкәын рыцҳа, Авто лаша, ахәыҷқәа раԥхьа игылаз, ҳхәыҷқәа зегьы раԥхьа игылаз, ихәыҷы хьӡ Дади ҳәа иаҳҳәон рыцҳа, Авто Гәарамиа, иабгьы дышхәыҷыз ашахт дажьхьан, иаргьы иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Иҭабуп идуӡӡан иаанхаз аҿар абарҭ ирыхьчаз, ихьчаны иҟаларц азыҳәан ахәыҷқәа, ажәҩан цқьахарц Анцәа сиҳәоит, агәабзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, абри сгәалашәаны иҟазҵаз иахьа. Урҭ рыԥсы ҭынчхааит, даргьы рыцҳала. Аусмҩаԥгатә аҿы ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Абраҟа наӡаӡа игылоуп акәаԥ, ухәыцреи ухәаԥшреи еиԥшьалам. Уан леиԥш угәы ҵыхра, ҭынч уарҵыс лаф, удгьыл аҿы ухы ушьала. Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәар ақәым, урҭ рфырхаҵара еиҵагылоу абиԥара ҿа рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа ақәшаҳаҭхеит Ахра 2 лаҵарамза 5-нӡа иаанкыларазы атәыла апрокуратура ахада иҟанаҵаз аҳәара. Аӡбаҩ Инар Кәарҷиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, Ахра 2 ихы дақәиҭхар, аусбара аҟынтәи иҽыԥхьеикыр алшоит, мамзаргьы аусҭҵаара даԥырхагахар ҟалоит. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа, иара убас Станислав Культеи, Андреи Локтионови, Аслан Гуатижеви раанкылара аҿҳәара иацнаҵеит. Убри аан ашьауӷатә ус иалахәу Ҭалех Гасанов иаанкылара аҿҳәара ацҵара мап ацәкуп. Заатәи аусҭҵаара излаҳәо ала, хыхь еиқәыԥхьаӡо Ахра 2-и дареи еицәажәаны, изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала абџьари аџьаԥҳани еидыргалеит. Абџьар азы азакәан еилаганы. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа иахашшаар алшоит, иреиҳаӡоу аусбарҭа акассациатә коллегиа ашҟа 3-3 мш иахымгакәа ианрыдыркыла аамҭа инаркны. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳреспубликаҿы афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылараҿы аусқәа маҷымкәан имҩаԥгоуп. Убас шакәугьы, ҭыԥқәак рҟны, еиҳарак аҿаҩа иаԥну ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа акыр еиӷьындаз уҳәартә иҟоуп. Шәахәаԥш, мышқәак раԥхьа Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа Џьырхәа ақыҭан иҟарҵаз анҵамҭа. Џьырхәа ақыҭа ашьхара иаԥну қыҭоуп. Убри инамадангьы араҟа инхо ауааԥсыра ауадаҩрақәа маҷымкәа ирԥылоит. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, анхаҩы мҩала, лашарала, ӡыла данеиқәыршәаха, усҟан ақыҭа аԥсы аҭазаауеит, аҿаргьы уи иаанрыжьуам. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ахырхарҭақәа рыла иҟаҵоу шмаҷымгьы, зхаҭабзиара ҳараку афымца ауаа рыҭаразы иҟаҵам даара ирацәоуп. Ҳара аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз Џьырхәа ақыҭа Алгат ҳәа изышьҭоу аҳаблаҿ инхо 18-ӡа афымца анроу ианырмоу еиҟаразар ҟалап. Ианааилахәлалак уи амчхара зынӡа илыхәхоит. 55 шықәса инареиҳау афымцаҩнгага аҭагылазаашьа ахцәажәара аҭахым, уи шәара шәхалагьы ижәбоит. Лассы-лассы ацәаҳәақәа анкаҳалак анхацәа рырахә изныкымкәа иашьхьеит. Абри ижәбо алиниа зеиԥшроу жәбоит, абра иҭырхит. Абри идыргылеижьҭеи 50-60 сықәса ахыҵуан. Алиниақәа ҽеим. Ҳастолбқәа зеиԥшроу жәбоит. Ажәлар аҿар ҳамоуп. Ақыҭа аҿынтәи аҿар алҵны ацара иалагт. Иаҳԥсыхәо ҳа ҳаздыруам. Аҳәара ҟаҳҵоит, афымца аиҳабы, ҳаиҳабыра иаҳхаҵгылоу, ҳаиҳабыра ҳшәыҳәоит, ԥсыхәк ҳзыжәу, ҳахәыҷқәа рыцҳауп, ҳаргьы ҳрыцҳауп. Ҳагьмаҷӡам, иахьа абра ҳахьааилатәоу 18-ӡа ҳанхоит, аҿар рацәоуп, ҳаџьырқәа ақыҭан иныҟәоит ахәыҷқәа. Аҵара хәыҷык ирцәыцәгьахоит, алашара зынӡа иҳамаӡам, ҳаилашит, аӡәи-аӡәи ҳаибамбо аҿынӡа абас ҳааины ҳаҟоуп. Араионтә еизара адепутат игәаанагарала, иҟаҵоу шмаҷымгьы, аҳаблақәа иахьа ирыгу рацәоуп фымцала аиқәыршәараз. Иахьа Џьырхәа ақыҭа иҟаз маҷӡам, араион ацхыраара бзианы иҳарҭахьеит, амҩақәа ахьыҟалҵо ыҟоуп, афымца алашара аганахьала иуҳәозар, џьара алиниа аганахьала ацхыраара ҟаҵоуп, егьи афымца ашьаҟақәа ацхыраара ахьыҟарҵо ыҟоуп. Аха? Аха абри Џьырхәа ақыҭа иахьа ҳахьгылоу аҳабла афымца алашара азыҳәан даара ирыцҳауп. Избан акәзар, ацхыраара маиуӡацт. Шәызџьар сҭахым, абра аиҳабацәа сразҵааит, аԥахьа 1964 шықәса аахижьҭеи абри афымца алашара ацәаҳәа шыбжьыргаз убас иҟоуп. Ҳаиҿцәажәараҿ Гәдоуҭа араион афымцанхамҩа аиҳабы Ахра Гагәылиа иҳәеит, иахәҭоу шьаҟала, ифымца ҩнгагала ианеиқәыршәаха, дара алшара шрымоу хара имгакәа ари апроблема аӡбараз. Агәыӷра ыҟоуп иаарласӡаны абри апроблема аӡбара алыршахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара иацнаҵоит. 10 шықәса зхыҵуа Елариа Багаҭелиаԥҳа уажәаԥхьагьы ацхыраара лоухьеит ҳуааԥсыра ирыбзоураны. Аӡӷаб лгәабзиара аиӷьтәразы ҩаԥхьа агәыҳалалра арԥштәуп. Лыхәышәтәразы еизгатәуп 243 600 мааҭ. Илариа хәыҷы 10 шықәса лхыҵуеит, хәыҷаахыс ДЦП лымоуп, дызтәаӡом, лхы лзынкылаӡом, дызныҟәаӡом. Арҭ ашықәсқәа зегьы лҭаацәа лгәабзиара аиӷьтәра иазықәԥоит. 2013 шықәса раахыс агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара лынаҭоит. Амедицинатә технологиақәа Москватәи ринститут аҿы акырынтә аҽыхәышәтәра дахысхьеит. Иахьа даҽазнык лара ацхыраара лҭахуп. Москваҟа ҳцароуп, избан акәзар, ахәыҷы лхаԥыцқәа лыхьуеит, лхаԥыцқәа иҵыхтәуп, алечение рзутәуп, анаркоз ала, уи операциоуп, 2 сааҭк, 3 сааҭк аамҭа иагоит. Убри азыҳәан ара ирзыҟаҵаӡом, Москваҟа ҳцароуп. Имҩаԥгатәуп агенетикатә ҭҵаарақәа, уи адагьы Лариа илҭахуп иҷыдоу афатә, избанзар ахәыҷы илыцлаӡом, афатә Аԥсны ирҭиӡом. Есымша илаҳҭо афатә уажәы ҳара иаҳҳәап иаҳфо, лара илыцнаҵаӡом уҩыза афатә, насгьы еиҭах илцәыцәгьоуп, илзыжаҳәаӡом, илзыцәацәаӡом лара дхәыҷы ахижьҭеи, убри азыҳәан апитание идырҩит. Ара ирҭиӡом, ахә цәгьоуп иара. Ноиабр азын уа ҳанышьҭыз Москва, уа шьҭа илаҳҭо ҳалагеит. Ноиабр ахижьҭеи илцәыцәгьан даараӡа, иаргьы агьама усҟак илгәаԥхаӡом лара. Насгьы есымша иахьа илфо, илжәо лара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь илцәыцәгьоуп ажәра. Иара шықәсык еиҳангьы илыжәлароуп азыҳәан, усгьы сгәырӷьоит, кьылак аҟара иҳацлеит. Иара кьылак иҳацларц азыҳәан шықәсык еиҳаны аџьабаа ду адысҵон абри ахәыҷы крылфарц азыҳәан ҳәа. Иҳахәоит иара, убыс сгәырӷьоит убри азы смесь ахьыҟоу. Ахәыҷы ацхыраара лыҭразы имҩаԥгатәу аусқәа 223 600 мааҭ артәоит, афонд «Ашанахь» аԥара ахыԥхьаӡаларҭа аартуп. Иахьа ацхыраара лҭахуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо Багателиа Елариа. Елариа ачымазара даргәаҟуеит дааижьҭеи. Лҭаацәа даараӡа напы лыдкылан драаӡоит, аха ари аҩыза ачымазараан иуадаҩуп есымша ахәара. Убри аҟнытә, иахьа даара ҳара ҳацхыраара рҭахуп ари аҭаацәара. Аҳәара ҟасҵоит, ҳазегьы аганаҿ ҳаанымхап, ҳлыцхраап абри ахәыҷы. Абаҩрҵәыра аметодист Рзадина Агрба ахәыҷы дгәеиҭеит, амассаж лзыҟаиҵеит. Елариа дхәыҷы аахыс лҭаацәа ацхыраара шлырҭо, лани лареи иааигәаны ишеимадоу убарҭоуп, иҳәеит аметодист. Есыҽны абаҩрҵәырақәа, амассаж, аӡытәтерапиа уҳәа ирацәоуп ахәыҷы илзыҟарҵо, иаҭаху акурсқәа лыгрыжьӡом. Аҳәынҭқарра лыцхраауеит, хәыда-ԥсада ареабилитациатә центр аҿы ацхыраара лырҭоит, лҳәоит ан. Елариа ахәыҷы илгәаԥхо улырдыруеит, еиҳаракгьы бзиа илбоит лан аԥсышәала данлацәажәо. Урыстәылагьы ҳанцо, уажәы аврачцәа акы нларҳәо, акы дынцәыҟами, нас ԥсышәала слацәажәоит, лыԥсы иаҳа иҭалоит лара ус. Ԥсышәалагьы ҳлацәажәоит, урысшәала, избанзар Урыстәыла ҳцоит, уа аҳақьымцәа ирҳәо лзеилкаалароуп ахәыҷы азыҳәан, урысшәалагьы слацәажәоит. Агәабзиара еиҳа ыҟаӡам, рыцҳарас иҟоу аԥсҭазаараҿы, уи азы аԥара аныхшәаатәу лассы-лассы иҟалалоит. Афонд «Ашана» ахыԥхьаӡаларҭақәа аартуп, зегь раасҭа имариоуп шәыҩны шәыштәоу, шәҭел ала номер 5050 ахьы ажәа «Добро» SMS ала ашьҭра. Аԥара ахыԥхьаӡаларазы аинформациа афонд «Ашана» асаит аҿы икьыԥхьуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 2 рзы адунеи аҿы иазгәарҭеит ахәыҷтәы шәҟәы жәларбжьаратәи амш. Ари арыцхә адҳәалоуп ахәыҷтәы лакәқәа аԥызҵаз ашәҟәыҩҩы Ганс Христиан Андерсен имшира. Мамын асаркьа ахаҿсахьа анаба, шьапыла амшә инагәҭаст ԥшьала иара. Унаԥшишь, иҳәеит, иубо сымш сызкәыхшоу, закә хаҿсахьоузеи анаҟа иаҳнарбо, закә кәылго-мылго қәроузеи асахьа алакҭа, са сакәзаргьы сҽыхәарны сҽысшьуан зынӡа. Қьамал Бичваиа уажәы алакә даԥхьоит, аха алакәқәа раасҭа ажәеинраалақәа рыԥхьара бзиа избоит, иҳәоит иара. Ахәыҷы иааӡараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит ашәҟәқәа. Урҭ рҿы иуԥыло афырхацәа, ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоуп, мамзаргьы иҿыцу даҽа дунеик рзаанартуеит. Ашәҟәқәа иргәылаҵәаху ахҭысқәа рыла ахәыҷы ацәгьеи абзиеи реилыргараҿы ицхыраагӡоуп. Леон иакәзар, алакәқәа бзиа ибоит, уимоу, амультфильмқәа данрыхәаԥшлак еиҳагьы ринтерес шьҭихуеит. Сара аԥсуа литература саԥхьоит, аурыс литература саԥхьоит, алакәқәа мақәа саԥхьоит. Сара исгәаԥхоуп Айболит алакә. Избан изугәаԥхо? Сара мультик сахәаԥшын, нас саԥхьон. Аԥсуа хәыҷтәы литератураҿы ирацәоуп алегендақәа, алакәқәа, ажәабжьқәа, ажәеинраалақәа, аповестқәа. Ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз арҿиаҩцәа русумҭақәа еиҵагылоу аҿар рзы хшыҩрҵагоуп. Ажәҩан цқьазар икасказуа, амра ԥхозар ихааӡа, иҟәандаӡа аԥша анасуа, ҳажәҩа цозар хараӡа. Уан ахцәышла згәаҵа иҭоу, Бабоуп урҭқәа зыбзоуроу. Ахшыҩ ԥшәымоуп, аҵара сасуп, ахшыҩ аҵара иаԥыҭазар, нас имаҭәахәуп, ахшыҩ уасхыруп, аҵара убра ишьақәырӷәӷәоуп, ауасхыр кәадазар, аҩны шәаарҭа дууп. Мшаԥымза 2 рзы жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рышәҟәы амш азгәаҭара машәыршақә иҟамлеит. Уи аҽны диит еицырдыруа алакәқәа раԥҵаҩы Ганс Христиан Андерсен. Иара иҩымҭақәа ирныԥшуеит агәыразра, ацқьара, афырхаҵара, ауаҩы ибзиабара. Ашәҟәы ауаҩы идунеихәаԥшышьа арҭбаауеит, ихатәы бызшәала дхәыцуа, дыҩуа дҟалоит, убри аҟнытә ашәҟәыԥхьара зегьы ирыцкуп. Мшаԥымза 2 адунеи зегьы аҟны жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рышәҟәы изламшо ала иҳаӡбеит ақалақь аҟны ахәыҷтәы шәҟәыԥхьарҭа ҳаҭаарц. Ахәыҷқәа ирызку анҵамҭақәа рыла ибеиоу ҳаԥсуа литература азҿлымҳара ахьынӡамоу аилкааразы. Араҟа аус зуа ахәыҷқәа ашәҟәқәа ирыԥхьом, уи азхьаԥшуам ҳәа иҟоу агәаанагара иадгылаҩцәам. Дара излазгәарҭо ала, аҭааҩцәа азҿлымҳара рырҭоит аҳәаанырцәтәи алитература еиԥш аԥсуа литературагьы. Ахәыҷқәа даара иазҿлымҳауп ашәҟәы аԥхьара, ашәҟәы аҭаацәагьы иазҿлымҳауп, иааиуеит, иргоит. Асиа рырҭоит аԥхынра, адҵақәа зегьы арҵаҩцәа ирырҭо инарыгӡоит рҭаацәагьы даргьы. Ашәҟәы аԥхьара бзиа рбаӡом ҳәа рымҳәароуп ахәыҷқәа, даара иазҿлымҳауп. Иаԥхьо рацәаҩуп, ирацәаҩуп, иамԥхьогьы аҭаацәа иазыҟарҵоит, ирарҳәоит, ирабжьыргоит, ашәҟәы шәаԥхьароуп, гәаԥхарала ирыман иаауеит ашәҟәқәа аҭаацәа, иҳазҵаауеит, ишәҭахума ашәҟәқәа каҳажьыр ҳҭахӡам, ишәыдышәкыл ҳәа. Ԥарада, шьарада иааган иҳарҭоит. Иҳадаҳкылоит, илаҳхуеит ҳара иҳахәо, иаҳмыхәо, егьырҭ ираҳҭоит, ҳааигәа-сигәа иоу аԥҭекақәа рҿы, убыс, цәгьала иҳацхраауеит ауаа. Аԥсуа хәыҷтәы литератураҿы аҭыԥ ду ааныркылоит Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәыблиа, Борис Гәыргәлиа, Платон Бебиа, Алықьса Гогәуа, Таиф Аџьба, Кәымф Ламиа уҳәа рҩымҭақәа. Ахәыҷтәы шәҟәқәа рҭыжьраҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус зуаз аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд акыр алагала рацәоуп. Араҟа иҭрыжьуаз ашәҟәқәа рхаҭабзиара ҳаракын, иақәнагоз сахьа ԥшӡала иҩычан. Ҳара аԥсуа бызшәа афонд аус анауаз, абар фышықәсоуп ушьҭа аусура аанкылан иҟоуижьҭеи, иаҟаӡам иара абызшәа афонд ҳәа иҟаз анкьа, ахырхарҭа дуны иҟан ахәыҷтәы литература, ахәыҷтәы сахьаркыратә литература аҭыжьра, еиуеиԥшым агәыԥқәа аус руан, иҟан авторцәа, аус здаҳулаз ҳара, иара убас асахьаҭыхыҩцәа, иара убас ашәҟәы дизаин ҟазҵоз, насгьы полиграфиатә ҩаӡара ҳаракыла иҟаҳҵарц азыҳәан ахәыҷқәа иазхьаҳарԥшырц ашәҟәқәа, насгьы егьырҭ абызшәақәа рыла иҭыҵуа ашәҟәқәа иреицәамкәа иҟаларц азы Урыстәыла иганы иҭҳажьуан. Иара асахьаҭыхцәа ирацәаҩны аус рыцаҳуан, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵаны, иҷыдоу адҵақәа рыҭаны иҟаҳҵон ашәҟәқәа, қәра-қәрала, дасу рықәра иаҵанакуа, ирыхәаша, ирызхаша, аурыс литература аҟынтәигьы иҭҳажьуан. Аенциклопедиа, аԥсуа ҩыра ҟалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны иҭыҵуа акоуп ахәыҷқәа рзы, убригь дара рықәра иаҵанакуа еиқәыршәан, хышықәса инаркны фышықәса рҟынӡа ахәыҷбаҳчақәа, изҭаху иаархәартә, иара убасгьы хәыда-ԥсадагьы рылаҳарҵәон. Адунеи аҟны ахәыҷтәы литература аҿиара амҩа ианылеит 17-тәи ашәышықәса инаркны. Иахьатәи аамҭазы уи егьа ауадаҩрақәа ианысзаргьы, алитератураҿы хазы иҟоу хырхарҭаны ишьақәгылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахақәиҭра парк аҿы иҟаз апрожекторқәа рӷьычит. Урҭ араҟа ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәаахәҭра агылхратә палата ишьақәнаргылахьан. Ари аҩыза уажәаԥхьагьы иҟалахьан араҟа. Ахәаахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит ақалақь ауааԥсыра рышҟа апарк аҿы иҟоу амыруга ҷыдақәа реиҷаҳаразы. Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалараны иҟоу Аԥснытәи абитуриентцәа иааиуа амшқәа рзы алхратә ԥышәарақәа ирхысроуп. Абри атәы аанацҳауеит Россотрудничество ахаҭарнакра Facebook адаҟьаҿы. Алхратә ԥышәарақәа рахысра азин змоу анкетақәа рҿы игәаҭоуп ҳәа арбоуроуп. Егьырҭ занкетақәа аус адулараҿы иҟоу аԥышәарақәа рахь инарышьҭӡом. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы сынтәатәи ашықәс азы зынӡа 52 квота ыҟоуп. Ҵыԥх иҟаз 50 ракәын. Аԥышәарақәа мҩаԥгахоит иарбоу аграфик инақәыршәаны. Аҳасабра мшаԥымза 5 11 асааҭ рзы. Ауаажәларра дырра мшаԥымза 8 асааҭ 10 рзы. Химиа мшаԥымза 9 11 асааҭ рзы. Аурыс бызшәа мшаԥымза 15 11 асааҭ рзы. Аҳасабразы алхратә ԥышәарақәа мҩаԥгахоит Москватәи афизика-техникатә институт аплатформаҿы. Уи азы уи апортал аҿы рыҽҭаргалароуп, убри аан рҽанырҵароуп алхратә ԥышәарақәа рышҟа. Ауаажәларра адырреи аурыс бызшәеи рзы алхратә ԥышәарақәа мҩаԥгахоит афинанс аусқәа руниверситетатә платформаҿы. Иарбан занааҭу иалырхызаалакгьы, абитуриентцәа зегьы аурыс бызшәазы аԥышәара рҭироуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, мшаԥымза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.